Tiang Ramdai, Pasalṭha Hranghlira leh Lasi nula Parchhingpuii bung thumna inngaithla leh dawn ang aw. Hrangan buk a va thlen chuan tlangval ho chuan a sakhi hawn chu lo la nghal vatin an puah nghal sawt sawt a. Hrangan lo chet ve a tum apiang chuan lo nam kiang zung zungin Lalpa pawh chuan, "Hranga, lo ṭhu mai mai rawh, an chetna i dal a nih kha. Kha, Darpui nen khan lo inkawm rawh u," tiin a lo ko peng thuai a. Hranga pawh ṭhiante chet lai lo awl bik chu nuam ti chiah lo mah se, an lal meuhin chutianga a rawn koh takah chuan a inthiar fihlim ta nge nge a. Hranga leh Darpui chu an titi melh melh a, Darpui zawng Hranga te ai chuan a u deuh zawk nain, chutianga ramhnuaia an han awm ho takah chuan an inkawm thei fu mai. Hranga sakhi chek leh a sate nen chuan puar takin zanriah chu an bar a, zanriah bar kham chuan buk tualah meichhemin an ṭhu bial laih a. Lalpa chuan, "Heng lai ram hi kan khaw ram chhungah chuan kan tlawh loh lam tak mai hi a ni a. Kan tlangval ve lai aṭang tawh rengin zin vei vak ten an pal tlang leh zeuh zeuh ṭhin tih loh chu a hran pain tuman ram chhuah nan kan hmang lem lo va, sa pawh hi an ṭha viauin ka ring a ni," tiin biak bik pawh nei lem lo hian a han sawi chuar chuar a. Khawmbawl zinga kal ve awm chhun Ruala pa chuan, "Nia, Lalpa, heng lai ram hi ṭhangtharte phei hi chuan kan ram chin a ni tih pawh hi an hre kher nang maw? Remchang te han awm se, kan khaw ram chin hi tlangvalte hian vel chhuakin perh te pawh hi chiang zawkin han tar ṭhat leh ni se a ṭha lo maw?" a lo tih ve khauh takah chuan Lalpa Ngurkhuma chu bu nghut nghutin, "Ruala pa nge nge, i thluak a fim ṭhin teh e. Ngaihtuahna ṭha tak a ni. Tlangvalte tan ram chin hriatna a nih mai piah lamah kan ram kan humhalh a ni tih lantirna ṭha tak a ni ngei dawn a, remchang hmasa berah tih ngei ngei chi a nih chu. A hrim thuah kan chikhur pawh hi a da tawhin teng hlawk a har ta viau mai bawk si nen, chikhur ṭha tak tur te pawh hi kan ram chhung khawimaw laiah te hi chuan a lo awm mial mai thei asin. Vahsan lak te han zo te te ila, hei kan zingah val upa a awm a, anin tlangval te lo kam thawt lawk selang a ṭha ang a," tiin val upa chu a han en a. Val upa pawn chu rawtna chu ṭha a tih zawng tak a ni bawk a, a lo bu uluk khawp mai. Nileng a kal ngat ngat an nih bakah, a tuk lama hma taka hma bak thui tak zawh tur nei an la ni bawk nen, rei tak meng lovin buk chhung lam chu an pan ta diak a. A laiah chuan Lalpa leh Lalfanu bakah khawnbawl upa chu an mu a, anmahni hual zawng chuan tlangvalte chu an mu tlar pat bawk a. Khaw chhung lama awm ni se chuan zanlai ar khuan hun a pel tawh ang tih velah chuan Hranga chu chiang zet mai hian a harh hlawl mai. Chutianga tui em em a a mu lai chiang taka harh chu a la neih ngai loh avang chuan mak a tiin a chhan awm ang a ring thiam mai lo va. A beng han chhiin thawm chu han ngaichang viau mah se, eng thawm mah a hre lem lo bawk nen, mut hilh leh mai tumin a mit chu a chhing leh mai a. Mahse, ngaihṭhat lohna lian tak neiin a inbeng kang ṭhem ṭhem a. Chutih lai chuan an buk hnung lamah chuan rim thang leh danglam deuh chu a hre thei ta. Muangchanga a ṭhutna aṭang chuan buk tual mei eng ring chuan tawlh chhuak zal zalin a silai chu a ban zeuh a. A mit chu han chhing vang vangin a han men leh chuan a khaw hmuh pawh a fiah ta deuh. Buk hnung lamah chuan thawm dim tein a pen phei dan dan a. A hma zawn mautluk khat tur velah chuan sapui lo ui ṭhut vung mai chu hmuin a mit a lo chhing duar duar a. Hranga chuan a silai cheng chu kau rapin kah mai tuma a tin vang vang lai chuan a beng bulah chuan kap suh tih thawm ni awm tak hi a hre tlat mai. Chutia kap lo tura rawn hrilhtu lah chu a hmu der bawk si lo. Sapui chu a han en leh a, a mit chhing duar duar leh a chezia dam ruih avang chuan anmahni tihnat tum a ni lovang tih chu ring thiamin a silai chu a la thla ruai ruai mai a. A cheng a kau ri rap tawh pawh chu a sut lehin a bul velah chuan aw rawn neitu kha hmuh mai inbeiseiin a han hawi vel ruai a, mahse tumah hmuh tur erawh an awm lo. Chutianga sapui berin chet a tum tak lovah chuan Hranga pawh chu let lehin buk tuala an meichher chu han vur belh leh te tein buk chhungah chuan a luhsan leh ta thuai a. A tuk zing hma takah chuan Hranga chu thovin ei a rel zung zung a, a ṭhiante an rawn thawh ve meuh chuan ei rel a lo peih ṭep tawh a. Lal fanu ber pawh chu a rawn harh meuh chuan midang tumah mu reng reng an lo awm tawh lo bawk nen a zak ru ang reng khawp mai. "Min kaihthawh ve tur che a nia," tiin a pa chu a han melh ralh a. A pa lah chuan, "Ram lamah hmeichhia an che ngai chuang lo va, i kal chau ve bawk nen ka kaitho duh ta lo mai che a nih kha," a lo tihsan mai a. Lalpa ber chuan Hranga chu a en chik sawtin a che vel reng reng chu hmuh hmaih tum lo tih hriat tak hian a mit sir ru reng a. Hranga ah hian beiseina sang tak amah pawhin a hriatthiam chiah loh chu a inphum ru tlat a ni. Tukṭhuan bar hma deuh chuan, "Hranga lo kal, Hranga lo kal lawk teh," tiin a ko hrang ta nge nge a. Lal Ngurkhuma hi a vanglaia pasalṭha ral hrat ve tak mai a ni bawk a, nizan lama thil thleng pawh kha a lo hre ve reng chu niin, "Hranga, nizan khan ka hmu reng che a, sapui kha i hlau miah lo tihna em ni? Nge nia, a hlauhawmzia i hre lo zawk?" tiin a lo zawt phawng mai a. Hranga lah chuan, "Eng sapui maw?" tiin a lo zawt let var a. Lalpa chuan, "Ka lakah chuan zep kher a ngai lo a nia, midangte hi chuan an hre lo vang," a lo tih leh zel takah chuan Hranga pawh chuan, "Nia, hlauh te chu hlau ve bawk e, kah pawh ka tum nghe nghe a. Mahse, a che zia aṭang khan min tina tur ni lovin min veng tura khuain a rawn tirh a nih zawk ka ring a, ka kap ta lo a nih kha. Thawm ka lo dim tawk lo va, i lo harh phah ta a nih chu a, a zia lo hle mai," tiin thupha te chu a han chawi leh rih a. Lalpa lah chuan, "Hranga, nang hi kan khua in rawn rah ni aṭang khan ka hre tawh che a, i pa ang chiah i la ni dawn tih ka hriat avangin a ni, lawm taka ka lo dawnsawn che u ni. I ke pen tinah fimkhur la, i khua leh tuite tan innghah ngamna nih ngei i tum dawn nia. Saw, Hnunan a ko che a nih saw," a tih zawm zat a. Tukṭhuan ei khamah chuan kal zui leh nghal par parin, naurual zanriah chhum hun velah chuan Lal Ngurkima lalna vang khua Lungpui Lian chu an inpal thleng a. Lal in an han thleng a, inlawmna hun te an hman zawh chuan Lal fanu Sainguri te in lam chu, Lalpa farnu Sainguri te in lam chu an pan ta diak a. Lal leh a fanu bakah khawnbawl tih loh chu tlangaupa hovin thlen in tur inkawhhmuhin an kal darh thuai a. Hranga leh Hnuna pawh khawsa ve thei pangngai tak chhungkua, mahse kum liam ta maia pa berin a boral san tak, hmeithai hausa an tih fiam tak mai inah chuan tlangaupa chuan thlen tirin an thlenna nu chuan a lo lawm thiam khawp mai. "Lo ṭhu rawh u, lo ṭhu rawh u, kha Lal Ngurkhuma hnung zui, rawn zuitute in ni ang maw?" a tih chuan Hnuna chuan an nih thu a lo chhangin an hming te a han sawi a. An thlen in nu pawh chuan, "Liansangi ka ni a, ka nu Sang min ti mai dawn nia. Hei, ka fate pali nena khawsa mai kan ni a, an nula tlangval ve ṭhuau tawh a, in inkawm rual hlawm khawp ang. Chul ram fangin an kal a, an rawn haw ve ṭep tawh ang. Kan pa erawh sul khat liam ta ah khan Rihtlang min kaisan a, tihian kan nufa hovin kan khawsa ve naw naw mai a nih hi," tiin a lo be siam siam a. A lan danah chuan nu fel tak leh invawng tak a ni ngei ang tih pawh a hriat theih mai. Hmeithai chan chang mah ni se, Lalmuala khawnbawl in ni awm takah an awm tlat bakah an inlen dan leh inchhung awm dan hrim hrimah chuan chhungkaw harsa chu an nih hmel hauh loh mai. Eng eng emaw sawia an titi mawlh mawlh lai chuan sum hmun aṭang chuan nula aw hian, "Ka nu, kan lo haw e, ka u in sakuh a kap a nia," tiin a rawn au lang lang a. A nu chuan rang takin luhka lam panin a lo hmuak a, a fate rawn inzui lut dam dam chu an phurte chawisak a han tum chuan Hnuna leh Hranga chuan rawn chet khalh zung zungin an han chawisak diat diat a. Pi Sangi chuan a fate leh an mikhualte chu a lo hmelhriat tir zung zung a, a fate zinga upa ber Khuma chuan, "E, kan inah te in rawn thleng duh a, a lawmawm hle mai. In la cham ve deuh ang chu maw?" tiin a lo chelh chat chat hlawm a. An unau zinga a te ber Lianzuali, Zuali tia an koh mai chu Hranga te nen chuan an inrual tawk viau va. Chutih rualin midangte pawh chu kum inkar hnaih te te apiang an ni bawk a, an inthlau lem lo viau mai. Zuali te chuan an khual valte chu a hmu duhin a lo en leh hauh hauh ṭhin. Zanriah an kil lai chuan an lalpa farnu Saiziki thih thu chu tlangau chuan a rawn puang ta lauh lauh mai a. Pi Sangi chuan, "Ka rei, a van pawi tak em. Sai tak chu aw, ka van lainat tak em. A tuar rei ta bawk a, a tuar chhuak zo ta lo a ni maw? A nuṭa te rawn thlen hun chiah a lo nghak tawh a nih chu le. Nakinah ka bar leh mai zawk ang e, tiin a chaw bar lai chu thawhsanin mithi in lam pan chuan a kal nghal dawr dawr a. Chutia an kal chhan ber a boral takah chuan Hranga te ho pawh an la cham muan hret zawng a ngai dawn a ni. Zanriah an bar kham hnu chuan vaibel pakin an han thu muang leh te te a, an thlen in tlangval Khuma leh a chhang chiah vela chu mithi in lamah singsak tur te a awm takin tiin an chhuak zui ve nghal a. Hranga ten zui ve mai an tum lai chuan, "A, nakin lamah muang marin Zuali te nen khan in la rawn kal zawk dawn nia," an tih takah chuan anni pawn an tum lui duh bik lo va. Tlaivar pui tur a nih avang chuan lenghawn ar khuan dawnah chuan Hranga te ho pawh mithi in lam pan chuan an chhuak ve a. Inchhungah thutna mai a awm tak lovah chuan pawn lamah meichhemin an thu ve mai a. Zuali chuan a hmaa meiling chu hmawlhte hian a thai a thai a, a tum loh deuh hian meiling lian ṭha tel tawl tak mai chu thai per nawlhin a veilam sira thu Hranga puan ven chungah tak chuan a tla palh hlauh mai a, an ri ta hak mai. Hranga chu rang lutuka zuang thovin, "Sut sut," tiin a puan ven chu a han thing a, a puan chu a kang hman tawh nen a tla mai thei lo leh nghal. "Sut sut," tia a han thin leh vak takah chuan a tla thei ta hram a. A han en chiang chu le, zungṭang pathum leng hal hal khawp hian a lo kaw kak tawh mai a, a kap zawn kher kher a ni bawk nen, a hup deuh ṭui ṭui a. Zuali lah chuan inthiam lo tak chuan, "Hranga ka tihpalh lutuk, khawi maw ka lo en chhin," tia en sak mai a han tum chu Hranga lah chuan a lo phal aw zawng lo, a lo ṭang khawh tau mai bawk si. Zuali lah chuan a kut chu laksawn tumin a ṭang ve bawk nen, an bula awmte chu an rawn nui ṭan ta tlat mai. Hranga chuan, "En chi a ni lo, thil pawimawh a awm," a han ti zet chu le, Zuali u Tlangi chu a awi ta rai mai. Chutah Zuali chu harh chhuak thutin, "Ah," tih leh a hmui hupin a nui dir ta ngat ngat mai a. Nula leh tlangval dang a hmu pha te tan chuan insum theihna chi zia zang a ni tawh lo. An awmna hmun chu mithi in kawt a ni tih lam reng a lang tawh lo. An han nui tak tak a nih kha. Rang tak hian val upa rawn kalin rawn khap vat lo se zawng, an boruak chu a khawlo zo vek mai awm asin. Zuali chuan Hranga chu han enin, "A zia lo em mai, lo kal rawh. Inah ka va inthlakpui lawk mai ang che," tiin a kaihawng ta ringawt a. An kal tur chu Lungpui lian fiamthu thiam Khina chuan, "Va inthlak sak kher lo ula," a han ti leh hram chu an khi ṭha hlawm a. An kal pah chuan Hranga chuan, "Engatinge khati vak vaka rawn en kha i tum kher kher a?" tiin a nui ruh ruh a. Zuali lah chuan ka en lovin, "Ah," tia a hmui hup lehin, "Ka tihpalh a nia, en te kha chu ka tih ve tur alawm. Mahse, a rawn tlakna lai kher kher kha alawm. A kang tel hial lo maw?" a han tih leh hram chu an pahnih te mai mah ni se an nui dun hawk hawk a. In an thlen chuan Zuali chuan ama puala a puan tah ve hmasak ber ngei mai chu han pein, "A thlak em zawng ka thlak sak lo mai ang che," tiin pawn lam a hawisan ta a. Hranga a inthlak zawh chuan let leh nghalin Khina chuan Hranga chu han pan vutin a inrin hma hma chuan a han chawi vawk mai a. "Ka rin ang chiah, ar awp chawi ang chauh lah ni, a zang dur mai, inrei kha ka lo ti tawh reng a ni," a tih chuan an boruakin zir ni ngat se chuan an khek nasa mai mai ang chu. Nuih uar uarna chi ni hek lo, an insum sen tul tawh mai a ni. Zan a tlai zel a, nu leh pa lam an haw rem deuh tak hnu chuan nula leh tlangval te chu inchhung lamah chuan an lut ve thung a. Hranga te ho chu meiling avang khan ni maw, Lungpui lian nula leh tlangval te nen chuan an inpawhin, a bik takin fiamthu thiam Khina chu Hranga te lam chuan an lawmin a bula awm nuam an ti hle tawh a. An lalpain cham deuh a rawt a nih phei chuan ram chhuah te hial an sawi kai ta a. Tunlai ang hian hetih hun lai hian mithi lumennaah leh khawhar inah te hian zai a awm ve em em lo bawk nen, ruang kiltute lah ṭah hla chham leh titi thiam deuh te thusawi chu an ngaithla vel mai mai hlawm a. Zing lam khuan hmasa hun awm velah chuan titi pawh a zuih ral ṭanin an muthlu deuh lawp lawp hlawm tawh a. Hnuna muthlu uluk fal lutuk chu Khina chuan a hmu thei ta ngang lo a niang chu. A beng bulah chuan a va fai fuk ta zeuh mai a. Hnuna phu nasa lutuk chu a ding hluai mai a. A han hawi vela an lo en thup mai bawk si. A sawi mai tur hre lo chuan, "Ka va zung lawk ang e," tiin pawn lam a pan ta vut a. A tuk lamah chuan Pi Saii ruang chu an thlah liam a, Zukbual Lalpa Ngurkhuma chuan amah zuitute chu ko khawmin a farnu a boral takah chuan ni thum vel chu cham muan hlek a duh thu a sawi ta nge nge a. Hranga te ho pawhin pawi an ti lem lo khawp mai. Hranga te ṭhian dun leh Relkima bakah Lungpui lian lam aṭangin Khina leh a ṭhianpa Dama chu an khaw chhim lam tlang pangperah chuan zan hnih riaka ram chhuak turin an kal ta hlawm a. Hranga leh Dama chiah chu silai hawl tur nei an ni a, mahse chu zawng an ngai pawimawh lem lo. Chhun lai velah chuan an tum hmun thlengin an han che sang sang a, Khina chuan, "Dama, Hranga nen khan chawhmeh va dap teh u khai," a tih chuan anni pahnih pawh an chhuak zui nghal mai a. Thui vak lo an kal hnu chuan ding leh veiah kal hrangin reiloteah Hranga kalna lamah chuan silai a puak ri ṭhang a. Dama chuan Hranga chu a hlawhtlin a ring bawk a, kah ve kher pawh ṭul a ti lem lo. Han kuk raiin Hranga pawh chuan a lo chhawn thuai a, Daman a va pawh hnu chuan buk lamah an let leh nghal a. Chumi zan chuan puar takin Khina sakhi chek siam nen chuan zanriah an bar a, sachek chu a tui ngang a niang. Relkima chuan a hawp chang apiangin, "Um," tiin a bu nghut nghut zel. Zanah chuan tibuaitu engmah tawng lovin tui takin an mu a, a tukah chuan Hranga leh Khina chu inkawpin Hnuna leh Dama chu an inkawp a, Relkima chuan, "Buk ka lo nghak ang e," a tih tlat avang chuan an kalsan ta nge nge a. Hranga te chu kal zelin nakin deuhah chuan muk kung lian ang reng tak, lawn harsa lo tur zawnga awn deuh dui mai chunga savawm ni lum ai hi an hmu a. Han hnaih zelin Khina chuan tihbuai a chak deuh hlek bawk nen, lungkut tum tiat vel chuan a han vawm zawt mai a, savawm chu ri dawpin a lawm loh hmel kher asin. A hmel en aia rang chuan thing aṭang chuan rawn chhukin amah rawn vawmtu Khina zawk chu a pan chhur chhur a, chutia pakhat chauh a buaipui lai tak chuan Hranga chuan thingtuai hlam vel a sei hian a hnungzangah tak mai chuan a lo hlap ngheng mai a. Savawm pawh chu a pai ve deuh dawr a, chutah a ke hnung pahnih hmang chuan a ding ur ur a. Chutia a inhrosa lai tak mai chu Khina chuan thingkak hmangin a nghawngah rawn nawr betin, a hnunga thingkungah chuan a nawr bet tlat mai a. Chu chu Hranga chuan han sah mai a tum lai chuan a tal chhuak thut a, Hranga chu a rawn ham thawi thuak hman tih chuan a chem chu a vai de zawk a, savawm vun pui chhah tak mai chu chat thawtin a kau tuar mai. Chutah a chet hman leh hma chuan an pahnih chuan an han sah rawn tak tak a nih kha. Hrangan tawk a tih meuh chuan a thi chiang viau tawh a. Chutah Khina chuan, "Hlado han chham la," a tih chuan Hranga chuan, "Ni lo ve, kan pahnih a kut tuara thi a ni a, hlado kan chham dawn a nih rau rau chuan nang a upa zawk i ni a, i chham zawk tur a ni ang," a tih ve mek lai chuan Khina chuan a lo hnial ve nghal zat a. Hranga chuan, "Chuti chu chham lo phawt mai ang aw," tiin savawm ke chu a ṭawn zawm mawlh mawlh a. A ṭawn zawh chuan thingtuai hawlh tlangin an zawn haw ta a. Buk an thlen chuan Relkima pawh a lo lawm thiam khawp mai. Sa channa tur te a han buaipui zung zungin a siam fel chuan an chan zui nghal a. An chan zo ruak tawh tih chuan Hnuna leh Dama pawh rawn thleng ve chiahin sakhi pui an rawn hawn ve bawk nen an hlim dar dar khawp mai. Sa an chan zawh chuan a repna tur Daman a lo siam lawk diamah chuan ur tluk tlukin sakhi chek leh a kawchhung bakah savawm sa tlem nen chuan an chhum hluah mai a. Zanriah an bar tur chuan an zinga upa ber Khina chu an melh rawn thap a. Ani lah chuan a phawk chhuahin a han muangchang lui kher pek a. A hmaa chaw chu a kut timu ke ṭhe ṭhaw chuan a han ṭham tawk mai a, a bar mai dawn emaw an tih lai chuan a tho vut a, a kal nul nul a, a tuibur hmuam chu han pik puatin khi ṭhe ṭhaw chung chuan a rawn let leh a. "In hmel a va nur hlawm ve," chu a la rawn ti tak deuh deuh leh nghal. Hnuna chuan, "Bar mai mai rawh, a nih loh chuan ka bar ang che," a lo tih chuan nui ham hamin Khina pawh chuan a han bar pawk a, sakhi chek hang ngei mai chuan a han tleng thla pawk mai a. Chutah midangin an han bar ve tak tak chu le, an hma zawn chu a kiam hian a kiam duak duak mai a. tumah rei tak ṭhu lovin an tho leh thuai a. Zanriah an ei kham chuan sa chu ur chhunzawm lehin vaibel an pak talh talh a, an sa phurhna tur bawmrang te an tah pah hlawm bawk a. Chutah Relkima chuan Khina te pahnih chu han enin, "Remchangah lo la zin ve rawh u aw, kan nula te an hmel ṭha a nia," a han tih chuan anni pawn zin ve ngei an tum thu a lo chhangin an hlim tlang hlawm viau mai. Zanah chuan tui takin an mu a, midang an muhil vek tawh tih chuan Hranga chu thil rimtui tak a hriat avang chuan tho ṭhem ṭhemin buk tual lam a pan a, rei a nghak hman lo, a thinlai luahtu Chhingpui ngei mai chu nui var var chung hian a rawn pen hnalh hnalh a. Hranga chuan, "Min rawn tlawh i tum ta lo emaw ka lo ti hman asin," tiin a lo be hmasa a. Chhingpui pawh chuan, "Nia, ka ṭhiannu thil tih kan pui lawk alawm mawle. Mahse hei, a la hma tho hi," tiin Hranga si chet chuan a rawn ṭhu ve a. A rimtui veng veng te chuan Hranga hnar chu a fan kual raih raih a. Thil hrang hrang te sawiin khuan hmasa thleng chuan an inkawm a. Nakin deuhah chuan Chhingpui chuan, "Hranga, thu lawmawm vak lo hrilh tur che ka nei a. Mahse, i tana ṭangkai tur a nih avangin i hriat hmasak ngei ka duh si a," tiin thutak deuh zawk hian Hranga chu a han en a. Hranga pawh chuan, "Eng thu nge ni? Sawi ta che. Nang meuhin min hrilh duh i neih chuan a pawimawh tawk ang tih ka hria e," tiin a beng chu a dawh uluk viau mai. Chhingpui chuan, "Kha, hmanni deuha in khawhlui lam mi in thah tak kha, tunah hian nangmahni rawn beih let tur che u leh in leh in khua, a bik takin in chhungkua rawn thah chimih vek tumin Zawlsang ho chu an inbuatsaih mek a. Chapchar Awllen thlafang det hi in khua rawn pan an tum hun a ni. Chutih rualin Zawlsangah khan an lalpa thu vuak thlak duh lotu mi eng emaw zat an awm ve tho avangin a khaw pumpui ang chuan an rawn thawk chhuak dawn lo va. Mahse, Pu Veta khan an khawhlui Lenbuang pasalṭha tawrawt zet zet pahnih, englai pawha inkawp reng ṭhin, Zulawma leh Hrangkira te chu rohlu hmanga thlemin nang leh i pa that turin a hmin fel tawh a, chung pasalṭha pahnih te hmahruaina hnuaiah chuan ke an rawn pen ang. In lo hmachhawn hunah nunau leh pawisawi lovin an tawrh loh nan ruahmanna fing takin siam la, chung pasalṭha pahnih chu i thah hmasak ngei ngei a ngai dawn. Nang tih loh chuan i pa tak ngial pawhin a khawihna ve thei dawn lo. Khamhuaite hnenah thisen hmangin hmanni deuh khan an inthawi a, chuvangin mi pangngai tan thah theih an ni lo. Nang pawh thlan bik i nih avang chauha anni chu that thei tur i ni a. Hei hi naktuk tukṭhuan ei khamah ei la, kha khan kawng tinrengah a ṭanpui ang che. Khua a var dawn ta, ka kalsan phawt ang che, tiin a kang delh delh a, hmuh theih lovah a tham ral zui ta a. Hranga chu ruak deuh huai hian a inhria, kawl a eng ṭan tawh bawk nen, ei a rel nghal zung zung a, a ṭhiante an rawn thawh meuh chuan chawhmeh ṭhing a lo chhuang lum mek tawh a. "I va tho hma awm ve, khatiang reng renga ka muttui kha ka la hre ngai lo," an rawn ti sap sap a. Hranga chu han nui sakin van lam chu a han hawi vang vang a. Tukṭhuan chu hma takah barin Hranga chuan a kam ṭhuah pah chuan Chhingpui thil pek chu a han hmawm pah zauh a. An sarep te an khung zawh hnu chuan vaibel han pak leh phawtin khaw lam pan chuan an kal zui ta nghal a. Mak tak maiin Hranga chu zankhuain a mu miah lo kha a ni a, Chhingpui thil pek a ei vang kha nge ni, a chau lo va, a mut lah a chhuak hek lo. A hma zawng aiin a ke pen te chu a zangin a chak thar ta riauva inhriatna a nei a, mak a ti ru viau mai. Hranga ten Lungpuilian khua an han dai lut leh chu an thlen in te pawn an lo lawm thiam khawp mai. A bik takin Zuali chuan Hranga te pahnih chu a lo lawm thiam a. Hnunan haw kawnga thal hmanga a kah thlak sava nalh tak mai thi zil a han pek phei chuan a lawmin a hlim tak tak niin a lang. A u Tlangi bulah chuan han inti thei kual velin, "Kei chu tlangval hnen aṭangin thil pek ka dawng bik bik," tiin a sava thi khawng vek tawh chu han enin, "I van nalh reuh tak," tiin a lu te chu a chul sak hliau hliau a. Zan hun te an hman liam leh takah chuan Hranga te ho pawh an khaw lam pan a lo ṭul leh tawh a. Zuali te unau chuan zin leh thuai tura chahin ui takin an vai liam a. Anni ho pawh chu kal zelin kal lama an riah buk chu kal pelin thui ngial an kal leh hnu chuan buk sualna remchang tak awmah chuan innghatin an han che leh sang sang a. Val upa chuan tlangval pathum te chu buk an sual zawh ṭep hnu chuan buk bul kawrteah chuan chakai lo va khawrh teh u. Zanin tlai hmeh khawp chu a awm maiin ka ring e a, a tih chuan anni pathum pawh kal nghalin kar lovah an hmeh khawp chu an man mai reng a. Zanriah an ei kham chuan Hranga chuan Val upa chu han hrilh ru zauhin chhun lama an chakai khawrhna kha chakai a tamin a kua a tam riau mai a, chu chu meichher chhit a va chhit a, a vak chhuak man a rawt a. Val upa in a han sawi takah chuan Lal fanu Darpuii chuan, "Ka lo kal ve dawn," tiin a phur ber berah a lo ṭang ta si a. Lal fanu ho ho chuan chakai meichher chu an chhit a. Lal fanu nuam ti lutuk, a lian deuh man ve ngam si lo chu a khek ring thei mai mai teh e. Mut hun awm vel thleng kawr an han zawh meuh chuan an beisei aia tam daih an lo man reng tawh a. Chungte chu iptepui pahnihah chuan dah khawmin a hmawr lam an ṭawn phui hmak mai a, buk lam an pan zui a. A tukah chuan hma takah tukṭhuan barin an kal leh nghal a. Chawhnu herah chuan khaw chhung lutin Lal inah chuan an chakai man te chu an han insem tlang dal dal a. An insem zawh chuan mahni in lam theuh an pan zui ta nghal a. Ram tukrel a lo hun chho ṭan a, Hranga te pafa pawh lo vatin nitin an kal ṭhin a. Ni 10 zet an pafa a nitin an han vah takah chuan an lo tur pawh an vat zo ta. Chutia lo vah ber an zawh takah chuan Hranga chuan Chhingpui hnen aṭanga a thu hriat te kha a pa bulah chuan Chhingpui hming lang tel hauh lo tur chuan a han sawi a. Pu Ruma pawh chuan a lo rin lawk ang ngei a nih thu leh Zulawma leh Hrangkira te erawh a beisei piah lam thil an nih thu in a fapa chu a lo chhang ve thuai a. Pasalṭha Hrangruma chuan eng pawh ni se, Lal in lam ka han kai phawt a ngai a nih chu, tiin Lal in lam a pan ta thuai a. Lal in a va thlen chuan Lal leh Khawmbawl te pawh an lo kim lai tak a ni. Lalpa chuan, "E, Siami pa lah ni rengin lo leng ṭhu teh khai," tiin a lo be vei luam a. Pasalṭha Ruma pawh chuan ṭhut hmun te han rem vein a lal in kai chhan te chu a han sawi char char a. Lalpa pawh chuan, "I han sawi takah chuan thil ni thei awm tak tur chu a ni. Tlangaupa, Val upa leh pasalṭha te va ko lawk mai ta che," tiin tlangau chu a tir zui ta nghal a. Pasalṭha leh Val upa te an lo thlen chuan Pu Ruma chuan a thu rawn ken chu a han sawi nawn leh dap dap a. A vanglaia pasalṭha khualthang ngat a ni bawk a. A thusawi chu a ngaihṭhat loh thu mai anga sawi mah ni se, an lo ngai thutak viau mai a. Rorel zung zungin lo vah an zo tawh bawk a. Naktuk lamah kulh hung ṭhat leh ralven buk thawm ṭhat ni se, luhkhan zawng zawngah ralveng indah vek ni tawh sela, tiin an thu chu an tlip fel a. Chutia an thu an khar fel hnu chuan an thu chhuak hnatlan tur tih chu tlangau chuan veng tinah kalin a au lauh lauh a. Tlangval ṭhenkhat hawk lak deuh chuan tlangaupa chu lo chhaih buaiin, "Chawfun a ngai em?" tiin se ek hmang ten an lo vawm a, tlangaupa chuan a um darh leh ur ur ṭhin. Chutiang chuan ni hnih ngawt mai chu kulh hung leh ralven buk siam ṭha chuan hun an hmang a, eng thil danglam phei zawng an la tawng lem lo. Chapchar kut hman tum lam pawn an rilru a luah thei meuh lo. Zan khat chu thla a rawn de seki van mai a, a vei lamah chuan arsi a awm vang mai bawk. Hetianga thla de vei lam, thla de tir vei lama arsi a awm hian mi lu a khai e an ti a, ding lama a awm chuan chem a chawi e an ti ṭhin. Hetiang hun hi hmelma te beih nan hun ṭha berah ngaiin hlawhtling tura an inngai hmiah mai ṭhin a ni. Mahse, hetiang hun tho hi an va beih tur, an hmelma te pawh khan an tan hun ṭha an ngai ve tho bawk. Chumi zan aṭang chuan ralveng pawh an indah uluk leh zualin mipa puitling chin te chu an inring ru vek tawh a. A tukah chuan Hranga leh Hnuna leh Kawla chu an pathum chuan hmelma te an rawn hnai em tih enthla turin Zawlsang nena an inrina lam chu an pan vang vang a. An khaw ramri chinah chuan lo biruin an lo tawm ping chal mai a, rei ngial an ṭhut hnu chuan an rin ang ngeiin Zawlsang tlangval eng emaw zat chu Pasalṭha Zulawma leh Pasalṭha Hrangkira kaihhruaina hnuaiah ngei mai chuan Zukbual lam chu an rawn pan thluai thluai hlawm a. Ramri lui an rawn thlen chuan ṭhu chawlin Hranga te ho chu chuan an lo en reng a. Hranga chuan a rilru te te chuan Zawlsang lamah chuan anmahni rawn do ve duh lo an awm nual a ni ang tih a ring thiam mai a. A chhan pawh Zawlsang khua ngaihtuahin tun ṭuma rawn kal te chu a zat ve awr bak an nih hmel tlat lo. Mahse, chung mite chuan an mi rawn zui te chu an hre chiang bawk a, an zam lo ham ham khawp mai. Zukbual khua an luh huna an chet dan tur te, sal atan nula man an tum thu te an sawi nak nak a, nakin deuhah chuan tlangval pakhat hian ring deuh leng lawng hian, "Kei chu Siami leh Rovi mawlh mai kha a nia ka man chak chu ni. A bik takin Siami phei kha chu tuna kan buaina zawng zawng hi amah vanga inṭan vek hi a nia. Mahse, khawhring neia an puh kha erawh a puhtu ber Pu Veta fanu lah khan a pai tak tak lo, ka puh ve mai mai a nih kha," tiin a ṭhiante bulah a sawi e an ti a. Chuvang chuan Siami ngei mai kha ka man theih hlauh chuan nupuiah hawn ka duh a ni, tiin a ṭawng lang lang a. A thusawi engkim lo hre vektu Hranga chu a inhum ruh ṭalh ṭalh mai. Chutia Hranga thinrim inhum ruh lai chuan pasalṭha Zulawma chu han ding luahin, "Tunah chuan hmelma ram chhung kan lut tawh dawn a, thawm pawh kan dim viau a ngai tawh ang. Zukbual khua hi vawi khat ka lo kai ve tawh a, tuna kan kalna lam lo hi chu khan rem em em a awm hran lo. Lehlamah sawn khan pakhat chu awm mah se, an mutui lai ṭhawng tur kan nih tho bawk avangin he lam aṭang hian kan lut vek mai dawn nia. Kan hma deuhah sawn phul hmun nuam tak mai a awm a, chutah chuan ei kan rel ang a, chuta ṭang chuan zanlai ar khuanah kan chhuak ang. Zing lam khuan hmasa khuan hun vel an muttui vang lai takin zawlbuk kan kah chilh ang a, keini ṭhian dunin lal in kan thuhnuai ang," a tih chuan tho sung sungin Zukbual lam chu an pan leh ta a. Hranga te ho pawh rang taka khaw lam chu panin khua an thlen chuan lal in an pan ding nghal nalh a, an thil hmuh leh hriat engkim an sawi hnu chuan tlangval zawng zawng te chu ko khawmin zan lama an awm dan tur chu an inhrilh dap dap a. Hranga pa pasalṭha Ruma chuan ruahmanna siamin khaw chhung lut lova kulh pawn lama lo chan chu a rawt a, chutiang tur chuan zanriah ei kham lamah hmanraw kimchang nen chhuah khawm tur tiin Lalngurkhuma chuan an thu chu a ti tawp a. Khua a thim a, lenglen ar a khuang ta tih chuan enthlatute pawh an awm ve thei a, chung mite bum nan chuan zalen thei ang bera leng turin tlangvalte pawh chu nula inah te an lengin an ṭhiante chu lungleng, a ṭhente phei chu lungleng awm em em hian khawlaiah an zai lawng lawng a, naupang tualchai te lah an ri chel chul mai bawk nen, Zawlsang lam enthlatute pawh chuan ngaihṭha takin an ṭhiante awmna lam chu an pan leh a. Lenghawn ar a rawn khuang ta maw tihah chuan tlangval hote chu pasalṭha Hrangruma kaihhruainain kulh pawn lamah chuan ṭanhmun an khuar a, pa ho pawhin kulh bang hrul, kulh chhung lamah si chuan ṭan lo khawh ve bawkin kulh chhungah luh tlang tir chu an tum lo bur mai a ni. Zanlai ar a khuang thliai thliai ta tih chuan ral khata meichher rawn inzui thliah thliah pawh an hmu thei tawh a, tlangval tam zawk te chu ral an hmachhawn vawi khatna tur a ni hlawm bawk nen, a saseh a lo thlen dawn meuh chuan zam ru tak tak pawh an awm nawk mai. Chutia eng emaw chen an nghah leh hnu chuan an ṭawng pawh an hre phak ta a, an ding khawm ni ngei tur a ni. Pakhat ṭawng ri lauh lauh bak chu thawm dang engmah hriat tur a awm lo. Chumi hnua an rawn kal leh chuan meichher pawh an rawn timit vek tawh a, pasalṭha Zulawma leh Hrangkira chuan hma rawn hruaiin an rawn kal zel a, kulh an hnaih viau tawh tih chuan Hrangkira zawk chu ding thutin a ṭhianpa chu a pawt ṭhu hnawk a. Chumi rual chiah chuan amah pawh chu lum nghal tawp tawpin silai rawn puak ṭhuai ṭhuai chuan an tlangval hruaite chu a rawn deng vir zawk zawk a, na tuarin an rak rawng rawng a, Zulawma leh Hrangkira chu rak tuar tuarin, "Phen tur zawng rawh u," tiin an au lauh lauh reng a. Khatia pasalṭha Hrangruman uluk tak maia a hmahruaitu Zulawma kah thal tawl mai tuma uluk taka a tin lai khan Hrangkira ngaihṭha lo chuan a ṭhianpa chu a pawt ṭhu hnawk a nih kha. Pasalṭha Hrangruma lah chuan a silai cheng, a silai a hmet per tawh bawk si nen, a tum ber Zulawma chu kap fuh lovin, a hnung deuha mi tlangval pakhat chu a dul nemah a kap ta siah mai a ni. Zulawma thih chu a la hun lo te pawh a ni ang e. Silai puak ri a reh fel meuh chuan Zawlsang lam chu 10 lai mai an lo tlu reng tawh a. Zawlsang ho chuan an silai chu an hmet puak ve ṭhuai ṭhuai a, tumah erawh an kap fuh lem lo. rin kah mai an ni bawk nen. Silai ri a reh fel chiah tih chuan pasalṭha Hrangruma ngei mai chu thim zing aṭanga rawn pen chhuakin a silai sawh zawh hlim hlawl mai chu a lek kawh vah mai a, "Tumah kha che tawh hlek suh u," tiin a pen ta theuh theuh mai. A hnung lam leh a sir lam aṭang te chuan tlangval eng emaw zat hi an rawn chhuak zut zut a, chu mai a ni lo. Kulh chhung lama pa ho pawh chuan silai a puah thuai thuai takah chuan tiin an rawn chhuak ve hlawm bawk nen, Zawlsang ho chu an tam hneh ngang mai. Zawlsang lam mi pakhat zel chu Zukbual lam mi pathumin insem thei zel ang vel chauh an ni. Chutiang te a nih takah chuan Zawlsang pasalṭha leh an pasalṭha rawih te chu mitmei hmanga inrawn in, chutah Zulawma chuan, "Min tam hneh hle mai maw? Inmal beiin kan buaina hi kan ching fel mai dawn em ni ang? Zawlsang aiawhin kei leh lawmpa hi kan ding ang a, nangni lam pawh pahnih rawn inthlang chhuak ula, chutah hnehna kan chang a nih chuan Zawlsang lal thu chhuak angin Hrangruma te chhungkua hi kan kutah inhlan tur a ni ang," a rawn ti ta mauh mai. Chu thu kher kher chuan Zukbual tlangval leh pa ho te chu a hawi phawk tir deuh hru hlawm a, pasalṭha Hrangruma meuh pawhin chhan mai harsa a ti khawp mai. Amah chuan an pahniha hmachhawn mai tur em ni ang tih vel a rilrua a inkhap zut zut lai chuan Hranga chuan a pa chu han khawih zauhin, "Ni rawh se, he inbeihnaah hian in chak a nih ngai chuan kan chhungin in kutah kan inpe ang," a ti ta hmiah mai. Pasalṭha Ruma chuan a fapa chu han en zawkin, inkhap theih ni tawh hek lo, a laiah chuan inring takin a ding kak ta hah mai. Chutah pasalṭha Zulawma chu rawn ding chhuakin a nui huau huau mai a. Pasalṭha Ruma chu han enin, "Nang khan min hmachhawn ngam lovin i fapa i rawn tir a ni maw?" tiin a nui uar uar a. "I fapa ka thah hnuah nang pawh i thi ve nghal ang," tiin a rawn kawk vah mai a. Pasalṭha Ruma pawh a sa ta phat mai. Mahse, mipa taka inmal beihnaah a fapa chu a zuang lut tawh a. Dik lo taka lo ṭanpui chu pasalṭha tan thil tih mi a ni tawh lo. Chutah Hranga chuan, "Lo kal ta che, pasalṭha, kei hi min hmachhawn phawt la, ka pa hmachhawn tlak i ni em tih chu a hriat mai ang. Khatia hmeichhia ang maia i rak i rak mai chu le," a lo tih zauh chuan pasalṭha Zulawma thin chu a ter ṭha at at khawp mai. "Ngawi hmak rawh, nau chahai," tih pahin Hranga chu a rawn zuan zawk a. Chumi pah chuan a lu zawnah a chem chu a rawn chhuksah bur mai. Hranga pawh a che sual ṭhelh a ni. Hranga chuan Chhingpui thusawi kha hre rengin fimkhur tak chuan a bawhtu zawkah a ṭang zar zar a, mak tak maiin huai ho thil tih theihna chuan a pui ni maw? Zulawma chuan Hranga chet dan tur apiang chu a hre lawk niin a lang. A bum hman loh leh a chem vai chu a lo dang zat zat thei tlat zel. Hranga chuan chuti ringawt chuan a thain a tlin loh hun a nei ngei dawn tih hriain a beih dan a thlak a. Zuang thauh thauh chungin a tlan kual zung zung a, chutia a tlan kual thauh thauh chuan lungrap hrualin a eu zawk a. Chumi rual chiah chuan Zulawma chem rawn vai fua chuan Hranga nak ding lam hnute hnuaiah chuan vunpui chat tawk vel hian a rawn rin thla ruak mai. Hranga pawh petek dawrin a nak chu a thi duh em em mai lehnghal. Chutia a petek dawr mai Zulawman a sah zawm leh zat chu, sah zawm leh zat a tum chu Hranga chu lo vir zawkin Zulawma hnungzang chu a thler thla ve nghal duai mai a. Mahse, mak tak maiin thisen a rawn chhuak reng reng lo. Chutah Zulawma chu rapthlak tak maia han nui uar uarin Hranga chu a rawn sat leh nghal chat a. Chumi rual chiah chuan Hranga chuan a chem chu lo vai de zawkin Zulawma nghawng chu a bung ta hmawk mai. Chutah zet zawng, eng anga huai zawmpui nei pawh ni se, mihring a la nih ve miau avang chuan dampui reng chi a ni tawh lo. A lu bung aṭang chuan thi duk dum kuk mai hi a rawn baw chhuak hawk hawk a. Chutia Hranga inthlah dah lai tak chu Zulawma ṭhian sabeng, pasalṭha Hrangkira chuan rawn bawh chilh nghal rawpin midang tan lo inrawlhna hun a awm lo. Hnuna au ṭhawt riah chuan Hranga chu rang lutuk a, a hma lamah chuan zuang dawrin a dinna laiah chuan Hrangkira chem chuan boruak chu a vai ri fur mai a. "Naupang, ka ṭhianpa i thah man chu i hmu dawn khawp," tih leh nasa tak maia a taksa chu thing vak vakin rapthlak thama ring hian a au tuar tuar a. Chutah le, mihring tha pangngai, mihring tha mihring tha pangngai a ni lo tih hriat tak mai hian Hranga chu bawh thutin Hrangan a lo vai vena chem chu a per lawp mai. Hranga chu a rek bet ta hmiah mai a, theihtawpa tal chhuah ngial a tum pawh chuan a rektu tha chuan a hneh lutuk tlat. Chutah a keah dai khalin leicharah chuan an tlu dun hawl hawl a. Hranga chuan a chem thlauh kha a va en nak chuan a lo per thui nasa mai bawk si. Chu chu Hnuna chuan hrethiamin a han theh phei vawk mai a. An bul lawkah chuan rawn tla ri balin ban mai a tum chuan Hrangkira chuan a kut chu a lo man bet tlat bawk si. A tha te chu a zawi ṭan ta tih chuan a beng bulah hian a samah tih thawm a rawn ri vau vau a. Hranga chuan thei leh thei lo hian a beihpuipa sam chu han dap kualin vanneihthlak lutukin a man fuh ta hlauh mai. Chutah a tha tawp tak meuha a han phih ngheng takah chuan Hrangkira chuan thlah zawkin a sam chu a pawt ṭil ṭhawt mai a. Hranga chuan rang lutuka a chem chu chharin a han vai tak tak mai zawng. A thisenin a ngam hrim hrim bawk nen Hrangkira zawk chu a tawlh zawt zawt a. Hranga chem phe vuai chu hmu hman mah se a dang hman lo. A lu chu thlawk vawkin a taksa chu a tlu khut tulh a. A ṭhianpa ang bawkin a nghawng bawng aṭang chuan thisen ni lovin thiduk hring nghulh mai chu a chik chhuak nghal puat puat a. Duh tawk leh phawt ang aw. Thawnthu chhiar hi har khawp mai.